Fontil hato solidaridade ba povo Myanmar nebe hasoro situasaun junta militar akontesi hetinan tolu ba kotuk. Segunda-feira loron ronul racing hitu fulang mayu tinane, forum organizasaun non governamental Timor Leste halau encontro ho ativista sira usi Myanmar ia salang Fontil kai koli dili. Hafen encontro, diretor eksekutif Fontil Valentin da Costa Pinto hateten, encontro ne, sociedade civil Timor Leste akar kato solidaridade ba situasaun nebe, povo Myanmar hasoru, ia tinan tolu bakotuk, ia ukun junta militar niang. Encontro ini hanya se encontro solidaridade da kanebe ke ita sociedade Timor Leste, liliu ONG ka sociedade civil Timor Leste akar ka continua atau itania solidaridade ba situasaun sir na bek itania malu ka po Myanmar hasoru ya tinan tolu bakotuk depois de sira de tama situasaun kudeta militar ka tama ya ukun junta militar ni i malu ser ne mai tamba iha agenda buat bolden public hearing ne bek PDA Gazota organiza hamutuko centro Chega Nacional, é porque se irá o Indader, se irá Halotiana, e até o Inlorai, que é necessário, é porque há muito com a AMI, ou a Sociedade Civil Timor-Leste em Minha, é porque a cara que continua a partilhar informação, e tempo nessa moça, e está nessa na sociedade, é porque já estamos a apoio do que era o tempo passado, vai ir a Timor, porque ele tinha liberdade, então, aproveite da né, a cara comida sira mai e tá continua ato e tem solidariedade basira kata situação na beca sira soro agora na relação ao violação de direitos humanos grave na beca sira soro e husi prática o conjunto militar nia que ita no en kata itania solidariedade né ato fo coragem kata sira la mesa e a situação de na beca sira soro para nenei que nei belefano solidariedade usi internasional utot. Entretanto, ia imagen nebe ativista Myanmar sira presenta, hatudu katak, ia momentu neba, povo Myanmar barak mak sofre no mate, tamba moris ia ukun no rezime militar niang. Reportase ne Fifanya de Carvalho, Senhorinha Pereira, Televisão Timor Post. Janela informação ba ema hotu, atua ten informação atual dia kliu, kita haluha, hane hambutang, subscribe, like, halo komentario, no fahe tutang ba media sosial hotu.